Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq maannakkut nangipparput. Bronzennanniittut aallartinneranni sekundit 33 ingerlariiginnartut Belinda Lange uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nuuk siuarpoq. Nuummiut tungujortunik GG-teqartut unammivaat. SAK Sisimiuninngaanneersoq uani unamminermi aqutsisuupput Enok Petersen aamma Albrecht Lyberth. Uku unammisut sioqqullugit normu femminngorniunnerit naammassineqareerput. Unamminermi siullermi arnani unammipput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Norsaq HC Aasianninngaanneersoq, tassani Nagdlunguaq 21-20-mik ajugaavoq. Unamminerup aappaani angutini normu femminngorniunnermi unammipput SAK Sisimiuninngaanneersoq unammillugit Nattoralik Paamiuninngaanneersoq, tassani SAK 32-23-mik ajugaavoq. Tassalu inissinniunnerit kingulliit sisamat maannakkut malinnaaffigisussanngorpagut. Arnat unammersuarneranni kikkut finalimut annguttuujumaarnersut pissangatigineqaleraluarpoq. GSS-ip taakkua qularnaalluartumik anngunnerisa saniatigut iligiit pingasut pointeqatigiikkamik Nuuk, SAK aamma inuusuttuaqqat Nuumminngaanneersut katitikkat tassaasut Team Nuuk taamatut taaguuserlugit katitikkat taakku Timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut GSS-imeersullu katillugit unammeqataatinneqartut uanilu Nivi Heilmannip isertitserialernerani akunnerussuisoqarsimammat SAK strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Clara Nielsen takanna piareerpoq. Nuup måliani isersimaqqaartinneqartoq Maria Lennert Egede qulaatilaannguarlugu isertippaa. Minutsit pingajussat unammisut pissartanngorniunnerit aallartinneqarmata marlunngormat unnukkut unamminikuupput. Tassani unamminermi Nuuk målimik ataatsimik ajugaanikuuvoq. Soorlumi ullumikkut Nuuk arsartui ulluni siuliini naleqqiullutik piumassuseqarnerullutik paanimut isertasipput. Aap. Uku unammisuusut tamarmik assersuineq aallaaviginngaatsiarlugu uani unamminermi arsaqatigiinniarlutik isumaqatigiissimapput. Nuuk 5-1-imik assersuilluni aallartippoq, Ruth Kreutzmann normu 2-mi kiatilik ilaminit sassasinnerulluni assersuitinneqarpoq. Oj. Kiataatigut tigummineqarmat minutsini marlunnik anisitsinermik una kinguneqangajalluinnarpoq. SAK-lu maannakkut frikastertussanngortinneqarpoq. Nuummiut 5-1-imik assersuinerminni tunuata tungaaniittut tassa sillimangaatsiartariaqassapput. Taamatut avissaangallutik tunuata tungaani titarnerup killingani assersuissagunik SAK-kormiut titarnerup killinganiittuat Monika Olsen aatsaannguaq straffertitsisoq. Imaluunniit straffertitsingajattut periarfissinneqariaannaavoq, dommerit talini qivissimatsiaannaraa SAK-kormiut isertitsipput. Tassa SAK-kormiut nukarlersaat Tanja Johansen isertitsivoq. Taanna 16-iinnarnik ukioqarpoq. Hans Frederik Olsen SAK-kormiut sungiusaasuat unamminissaq sioqqutilaarlugu nassuiaavoq. Kinguaariit nikikkiartornerat malunnartikkusullugu inuusunnerusunik uani unamminermi isersimatitsiniarlutik isumaqatigiissimapput. Taamaattumillu Tanja Johansen 16-iinnarnik ukioqaraluartoq uani unamminermi isersimaqqaartinneqarpoq, aamma unamminermi siuliini isertitsillattaalluni takutitsilluarsimanera tunngavigalugu ullumikkut bronzennanniunnermi isersimaqqaartinneqarpoq. Angajullersaat Nivi Efraimsen Aamma isersimaqqaartunut ilaavoq. Tassa. Nuup isertissaassussiniarnermik tassa taanna sianigisassaa. SAK-kormiut arsaq tigugaangamik sukkasuumik saatitipalluttaramik. Niviaq Holm isertitsimmat SAK marloraarpoq. Tassa nummer 2-mik kiatilik Pilunnguaq Olsen oqilasuukasiugami aamma nummer 4-mik kiatilik Clara Nielsen taamaapput, taakku qularnanngilaq SAK imaluunniit Nuummiut tunioraannertik iluatsinngitsooraangassuk taakku siulliutipajaarlugit tunineqartarnissaat. Ja. Ilimanarluinnarpoq. Taamaammat Nuuk sukkasuumik saassussiffigineqarsinnaanissaminut sillimaniassaguni taakku tigusisuusut arlaatigut tikipallattarnissaat eqqumaffigisassaasa ilagissavaat. Aamma maluginiagassaavoq, SAK-kormiut 5-1 tassami eqqungasumik assersuipput, Christina Lange immikkut sassasiffiginerulaarlugu assersorpaat. Tassa Christine silataani isertitseriallaqqissuummat alaatsinaaffigivaat. Arsaq isikkamik attorneqarsimammat Nuuk frikastertinneqarpoq. Tassa Hans Frederik Olsenip nassuiaanera malillugu, immikkut atilersuinngikkaluarlutik taamaattoq unamminermi siulianut, siullermik unamminerminnut sanilliullugu assersuinermi sillimanerullutik arsaqatigiinniarlutik isumaqatigiissimanerarput. Kisianni malunnarpoq Christina Lange qanoq piareersimaffigineqartigisoq. Suu, tassa. Aajuna Belinda Lange, Christinap angajua, isertitseriaraluarpoq SAK-kormiunit asserneqarluni. Inussivik innukkiartuaaq qularnanngilaq ualineruppat inuppassuaqalerumaarpoq. Unnugu arfineq-pingasut tungaanut unammisaqattaarnerit ingerlassapput unamminerit arlaanni sivitsuisoqanngippat. Unamminerit tulliuttut tassaapput angutit bronzennanniuttussat Timersoqatigiiffik Nuuk Nagdlunguarlu. Taavalu taakku pereerpata finalit aallartissapput, arnat siulliullutik finalerumaarput, tassani unammissallutik GSS aamma Team Nuuk. Taakku piareerpata kingulliullutik finalerumaarput angutini GSS aamma Norsaq HC. Kisianni tassa inissinniunnerni pinngitsoorani ajugaasoqartussaammat naligiinnartoqassagaluarpat unammineq sivitsorneqartussaavoq. Ruth Kreutzmann suat tungaanut isertitseriarniarnersoq eqqugaakannereersimanguatsiarlugu målmandi aallajaarluni asserpaa. Pilunnguaq Olsen periarfissarsiorpoq iluatsillugilumi. Taakku assut suleqatigiillaqqittoqigamik Clara Nielsen Pilunnguaq Olsenilu. Tamarmik sukkasuujullutik. Immaqa aatsaaginnaq una isertitsineq sioqqullugu Ruth Kreutzmannip isertitserialernermini målmandi qissiminnerulaarsimasuuguniuk sumut aallareersoq. Ja. Periarfissaqarluaraluarpoq taakanngaanniit iserteriarnissaanut. Suli Christine Lange sassasinneruffigalugu SAK-kormiut assersuipput. Nuummiut overgangilaartartuugunik qeqqata tungaanut SAK-mi aamma inissanittaraluarpoq. Christine Lange. Tassa Pilunnguaq Olsen takanna ugguartupilussuuvoq. Christine Lange paarisaralugu qaangertikkami imminut aamma ajorilaannguatsiarpoq, tassani takuarput Christine Lange iluamik tikissimaneqanngillakkaangami qanoq periallaqqitsigisoq, taamaalilluni målinik kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Christine Lange periaat pikkoriffiit arlaqaramik, taamaakkami tigumminiaraanni aamma malinnaalluarniartariaqarpoq. Titarnerup killianut periarfissarsingajalluinnaqqissaaraluarput. Ajaja Bech Jørgensenip isertitseriarnerani målmandi korfalluinnarnermigut ajornartorsiutiginagu asserpaa. Tassa SAK-p titarnera killinganiittoq ariutsisoorneqallattaagaluarpoq. Aap. Nateq aqqusaarlugu tunniunneqartartuuppat SAK-p periarfissai aamma arlaqarsinnaagaluarput. Lone Lynge maannakkut isertinneqarsimavoq. Ui. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik taanna kinguneqarsinnaalluaraluarpoq. Aajuna arriitsinnera takussavarput, saniata tungaaninngaanniit taamaalillugu nusukkami. Unitsikkamiuk. Apoq. Mianersoqqussummik. Naa. Dommerit isumaqatigiinngippat. Taaneqarpa aappaat frikast? Frikastertussaatitaappat taava taanna straffiusariaqaraluarpoq titarneq qaangerlugu. Ja. Assersuisoqarsimappat. Naa, ja Møller. Titarneq killingani inissilluaqqasoq Victoria Budikip takussuarlugu tunilluarpaa. Unammisut taamaalillutik naligiilerput minutsit aqunneq aappassaat ingerlasoq. SAK-rmiut ulluni siuliini aallarteqqaaraangamik Nivi Heilmann Efraimsen stregimi isersimatittarpaa, taava Hemi Heilmann massakkut Nivi Heilmann Efraimsenip inissisimaffianiitittarlugu. Taava silataaniit sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlallugu periarfissanik pissarsisarput imaluunniit Nivi stregiminiittoq tunillugu. Imaassinnaavoq una isertitsinaviussaginnaq aamma arsarnertik allanngorteraa taannaavaat. Christine Lange mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Pilunnguaq Olsen uani illuanut saarialernerani tunuani nusukkamiuk. Taamaalilluni sakkortuulioqqissaguni Christine Lange minutsini marlunni anissitaagallartariaqassooq. Aamma taamaappoq, naagga Nivi Heilmanniuna malitseqartinneqanngitsumik aatsaaginnaq. Ja. Taamaasigaluarpoq. Assipajaavani pisoqarpoq. SAK-rmiut stregimut tunisiniarnertik iluatsinngitsooqattaarpaat. Nuuni taamani aallaraangami sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriartarami SAK-rmiuninngaanniit unitsinneqassaguni apujaartariaqarami. Angajaalluni oqimaakkami sakkortujaallunilu. Taamaalilluni Nuuk målinik marlunnik kinguaqqaleraluarluni maannakkut målimik ataatsimik siuarsimalerpoq. Taannalu aamma naligeqqilerput Tanja Johansen, SAK-rmiut nukarlersaat, uani unamminermi bronzenniunnermi aallartilluarpoq. Akisussaaffimmik tunineqarnerminik inuusukkaluaqaluni maannamut ajunngivissumik naammassinneqattaarpoq. Victoria Budik. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Strafferlutik isertitseriartussanngorput titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat Nuuk. Isertitsisut naluara iluamik takanani naatsorsorneqarsimanersut. Imaattunngitsooramikku. Nikisinngitsooramikku. Maani timersortarfissuarmi allagartaq uani assimi isigisatsinni tarrisimagaluartoq. SAK-p tallimaqaarnera suli allassimannginnamikku naluara aap tallimaqaarnera iluarsivaat. Arfinileraaraluarpoq allattukkai malillugit. Aap. Takanna soorlu uku kisitseqqilaarput allattukkaminnik. Aap. Suu allattukkagut malillugit tamarmik arfinileraqqapput kisianni maani timersortarfissuarmi nalunaaqutarsuaq malillugu SAK tallimaraannginnaqqasutut allassimatinneqarpoq. Naluara isertitat arlaat atortussaatinneqarsimanngippat arlaannik kisitsinerliortoqarsimariaannaavoq. Tassalu una isertitsivoq. Paasinngilaanngualaarlugu. Maja Kramer Berthelsen. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Nuuk arfineq-marloraarpoq. Maani timersortarfissuarmi nalunaaqutaq malillugu allassimasut malillugit SAK tallimaraaqqasoq aammalu maanna team timeout SAK-miunit piumasarineqarpoq. Hej, siullermik takuuk. Christina tikeqqaneqarpoq. Taava forsvarip sinneritut tulanngassaagut, sanimullu ikioqatigiilluta. Taava sanimut nikippallaartoq ajunngilaq ikani bakkip illuatungaani ikiorpallaaratsigu. Ajunngilaq maanga qanilleqqinnerulaarluta. Tassani putusoortaqattaaratsigu. Aali suli ikiuteqqunerugaatigut. Taava oqaluunngitsoortugut una. Siuaqqasoqarami taava naammaleqqagassiuk aamma. Soorunami nikittassaagut kisianni uunga ikiuterujussuarata. Taava qeqqani paaqatippunga. Taanna eqqaamaannassavarput skråstillingeqarnissarput. Ila. Forsvari arlaatami Kristine paasinaanngilara forsvarimut tulallunga ilumut aalanngilaq uninngarujuuginnaavik tassami. Pilulu paarlaassilaa Krista. Klaarlu paarlaassinnaassaaq. Saassussinartik eqqartornagu assersuinermi suleqatigiinnerusariaqartut, Kristine Langemik paarsisup saniatigut tunuata tungaani titarnerup killingani nikorfasut taakku suleqatigiinnerusariaqartut Felix Dahlip SAK-p aqutsisuata eqqartorpalluttaa. Tassa SAK arsartuminnik nikitsilaarpoq kisianni eqqarsarlunga, Nuup 5-ip assersuinerani immaqa Hemi Heilmann aatsaannguaq isertut aniseqqinneqarsinnaavara imaluunniit uku avataaniit arlaat aniseqqinneqarsinnaavoq. Taava Nivi Heilmann Efraimsenip Monika Olsenilu stregimiitillugu marluutillugu taamaasillugu avataani Nuummi sassasut sumi assersuinerat tulatsinniassagamikku silataaniit taakku marluk bakkit fintillaqqeqigamik, taavalu aamma stregimiit stregimiilluartaqigamik taamaasillutik iluatsitsisinnaassagaluarput. Minutsit 17-ingajaat ingerlareerneranni 5-imik Nuummiut assersuinertik iluatsilluarpaat Ruth Kreutzmannip ilaminik sassasinnerulluni assersuinerani, SAK-miut puullaaqeqqajaalertaramik, Ruth Kreutzmannip akornusersuineratigut taamaalilluni SAK-miut tunioraanniarnerat Nuummiut maannamut akornusersorluarpaat. Clara Nielsen. SAK arfinileraartillugu aappassaa isertitsivoq. Nuuni. Målimiittuusup inussami nuuinik asseqqarluinnarpaa. Aa. Kisianni aamma kisimiissullunga arsaq aallarukkamiuk imatut isumaqatigiissutit aallaavigalugit, isertitsinissaq angujartornagu taamaattumik tamakkiisumik sakkortussuserisinnaasanik angunagu. Ja. Aatsaaginnaq iserteriarmat målimiittumik asserneqarpoq. Tassa Nuuni arpallualereerluni arsaq tigugaangamiuk aatsaat ulorianarnerpaasarpoq. Arsaq uninngalluni tigoriarlugu aatsaat siumut aallaraangami, arsamik uniukkajuttarpoq. Arsamik tigumminngitsoq, Ajaja Bech Jørgensen sakkortuallaamik Naja Møllerimit unitsinniarneqaqattaarmat taamaattumik mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Hemi Heilmann aportaavoq. Aamma alloqarpallaarsimasoq dommeri ussersorpoq. Taamatut ingerlaannassagunik soorlu una mumereernermi naligiingaatsiartorujussuullutik aamma unamminiartut. Tassa. Immuttat aalajangiisuusumik uani unamminermi siuartoqanngilaq, SAK målinik marlunnik siuaqqareeraluarpoq. Maanna målimik ataatsimik katanneqarluni. Unammineq siulleq aamma tassa imminnut angusaqartaatiginnaavillutik ingerlanikuupput. Maannakkut Clara Nielsenip Christine Lange paarivaa. Immaqa tunuata tungaani piareersimasussat eqqarsaatiginerullugit Pilunnguaq Olsen tulatsinneqarmat taakkua bakkip tungaanut ikiuuttussatut. Ai. Uninngaannartooqattaarami Christine tunisassaaruttoorluni. Kisianni aamma Nuummi saassussinerminni Ruth Kreutzmann isuaniittup, una inuusuttuarannguaq 16 ukiulik, unammilleqattaarsinnaagaluarpaa nukittuneruvoq taannalu atorluarlugu. Clara Nielsen isertitami pingajussaa isertillugu unammisut naligiissilerlugit SAK arfineq-marloraartippaa. Team timeoutilerput Nuuk, Gustav Ostermann Egede Gustav. Allagartaq qorsuk takanna tunniuppaa. Namminneq isertitsinatik arlalinnik isertitsiffigineqareerlutik qanormita aaqqeriarniarpa. Qassaami tassunga pulaniartorujussuupput taanna. Unimma taarsilaarlugu. Eqqaamallugu malussaarput vores højre side. Illuanni upallassinnaavutit. Ila. Taava angrebimi sialaaritsi. Taanna fløjovergangi atoqattaaginnarsigit, fløjimi aallartissinnaavutit overgangerlutillu. Eqqarsalaaritsi. Sivisunermi ila. Stressernassi kamaatileqqusiaasi. Videre. Angrebet sivitsoruni, så skal holdet nok komme. Ja. I presser rigtig fint. Tassa malunnarpoq Clara Nielsenip tulleriiginnarmik marlunnik isertitsinerata kingorna taakani talerpiata tungaani bakkimi nikorfaffiup nalaa piareersimaffigineqarnerusariaqartoq. Naja Møller utingaatsiartariaqassaaq. Takunngitsoorpasippoq. Dommerit takunngitsoorpaa. Tassa isertitsisoqarnerata kingorna avungangaatsiarsuaq siuareersoq. Unammineq aallarteqqinneqarpoq. Arnaq Jensen aamma maannakkut SAK-kormiuni isertinneqarsimavoq, Ajaja Bech Jørgensen qasuersaartinneqarallartoq. Tamarmik unammisuusut Nuuk aamma SAK unamminerup aallartinneraninngaanniit arsartunik taarsiillattaallutik maannamut minutsit 21-ngajaat siulliit aqqusaareersimalerpaat. Ai. Tassa ulluni siuliini Nuummiut assersuinertik aamma ajornartorsiutigilaartaramikku, ikioqatigiittarnera amigarami. Taamaakkami aatsaannguaq tulleriiginnarnik Clara taakkununnga periarfissaqattaarpoq. Ai, ala. Isuatungaaninngaanniit periarfissarsillualaavikkaluarput maannakkut isuatungaaniittoq taarsarallarneqarsimavoq. Heidi Kreutzmann nummer 7 kiatilik maannakkut isersimatinneqarmat. Tassa tamarmik sukkasuumik saassusserusuttorujussuugamik unamminerup sinnerani taamatut pisariaqanngitsumik arsap ingerlanniarnerani kukkuluttornaveersaarnissaq piareersimaffigisariaqassavaat. Naja Møller alloqarpallaarmat kukkuffiata nalaninngaanniit SAK-kormiut tunioraannertik maannakkut aallartippaat. Naja qeqqata tungaanut sammivallaarsimanani siumut samminerusimasuuguni takusimassagaluarpaa isuatungaanut periarfissaqaraluartoq takunngitsoorumiuk. Isiginnaartoqarluarmat isiginnaartut nippakkiartuaa. Ruth Kreutzmann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sakkortuallaamik ajattaasimasutut. Dommerip Albert Lyberthip nalilerpaa. Ruth tassunga isumaqataanngikkaluarpoq, kisianni tassa dommeri naalagaavoq. Tassa qanorluunniit akerlilersaraluaraanni tassa susoqarnavianngilaq. Amerlanerunartik minutsit marluk iluanni suli naligiillutik SAK-kormiut iluaqutigisinnaassanerpaat. Ai, alluarpallaaraluarpoq. Qeqqata tungaanut ingerlanniaqattaarmassuk SAK-kormiut kissaatigisarpiaat, imaluunniit Nuummiut kissaatigisapajaattut tunioraannerat ingerlasimavoq, oqaatigineqarsinnaavoq arsartumik ataatsimik amerlanerunerup nalaani. Isuatungai atorluarnerullugit pisinnaarpasikkaluarput. Tassa. Sara Nielsen uani unamminermi ajunngivissumik aallartippoq. Maannamut sisamassaa isertitsimmat SAK uani unamminermi siuarsimaqqilerpoq. Nuuk siuaqqammersuleraluarami SAK målinik marlunnik siuaqqareersoq angusinnarlugu Nuuk siuaraluarami SAK angummateqqissinnarluni maanna målimik ataatsimik siuarsimalerpoq. Muminnissamut minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataasut. Nå. Isikkaminik attorpaa taamaalillutillu SAK-kormiut suli sekundit 25 arsartumik ataatsimik amerlanerusussaallutik. Arnaq Jensenip iluatseqqarluinnarpaa. Tassa Maria Nuup målinituaniit taqikkami taavaalilluni takugunarlugu sakkukitsunnguamik qulaatilaarlugu isertikkami. Nuummiut arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Belinda Lange. Uani unamminermi siullersaalluni isertitsisoq. Maanna minutsit 25-ngajaat ingerlareerneranni isertitseqqippoq. Nuuk arfineq-pingasoraartillugu. SAK-kormiut qulingiluaraaqqasut. Alluarpallaanngikkaluarpoq uani Clara Nielsen. Arsaq Nuummiut tigungajaavikkaluarpaa kisiannili isikkamik attorneqarsimammat SAK-p tunioraanini nangissinnaanngorpaa. Dommeri nappaavoq tassa maannaminngaanniit tunniussinerit suli tallimat aqqusaarsinnaagaluarlugit Clara Nielsen isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Tassa malittarisassat malillugit dommerip nappaanerata kingorna amerlanerpaamik arfinileriarlutik arsaq tunniussinnaavaat. Isertitserianngikkunillu arlatik arsamik tigussittussaassallugit. NÛK-kormiut, Nuup arsartui. Uani saassussinermi isigigaanni, Belinda nalaani. Aana. Mianersoqqussummik nittaaviginnittoqartariaqassaaq Christine Lange arsamik tigumminngitsoq timaatigut tigummineqaqattaarmat, oqaasiinnartigut tamanna pitiinnarallarpaa. Kisianni qularnanngilaq maannakkut Arlaannik taamatut sakkortutigisumik pineqartassappat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik imaluunniit minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartariaqassasoq. Naja Møller isertitsimmat unammisut naligeeqqilerput. Number 8, Naja Berthelsen Møller. Ai. Periarfissarujussuaq. Aamma. Pissarsiarigaluarlugu arsaq qutersaartoq Nivi Heilmann Efraimsen. Isertitsivoq aamma takinerulaarami assersuisuninngaanniit. Takinerulaarami. Suu. Taamaalilluni SAK målimik ataatsimik suli siuaqqajuarsinnarpoq. Muminnissamut minutsit marluk sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Nuummi uani Belinda uani isertitseriaraluarpoq. Kisianni soorlu Laila Skytte qeqqani screenerisuuguni taava Belindap qeqqaninngaanniit arsaq tunniunneqannginnerani arpattartuuguni imminut inissanitsissagaluarpoq, tassa SAK-kormiut isuaniittuata isuaneeqatini tikillugu assersuisarami. Taava ikiortissaqarnaviannginnami tassani backimi paarsisoq. Belinda Lange minutsini marlunni anisinneqarpoq, naluara aatsaannaq Hime Heilmannip isertitserialernerani kinarpiaq ajatsisuunersoq. Aajuna. Aap, Belindap sanimut ajakkamiuk taamaalilluni minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuummiut arsartui assut imminut qanittarami, nuunni qeqqanut qanippallaarujussuarami, taamaattumik qeqqani assersuisut aamma imaat ataatsimoortittoortaramik siaarnerulaarsinnaasuuguni aamma periarfissat amerlanerusut annerusut takkuttarsinnaassagaluarput. SAK aamma akorluarnerusimasuuguniuk, kisianni aamma akorluartuuguniuk aatsaannguaq Nuuk straffernissamut periarfissarsingajalluinnartussaapput. SAK-kormiut kisianni aamma assersuigaangami ulapporittorujussuugami. Dommeri nappaavoq, tassa maannamiit tunniussinerit immaqa pingasut. Stregimut tunniuteriarunarami aamma. Ai. Rolig. Sekundit 20 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Nuummiut muminnissap tungaanut tassa arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Tassa silataani kulumparsuannguupput aasiit takanna, siaarnatik. Nivi Heilmann soorluuna minutsini marlunni anisitaalersoq. Christine Lange. Arpalisinnaanani takussavarput Nivi ussersorpoq. Iku simmitsissimalluni aamma qungatsimigut annerpasikkami aajuna. Tassa qaangertereerluni aamma tigumminiinnarami taamaalilluni. Gustav Ostermann Egede, immikkoortoq qanoq pilersaaruteqarfigivisiuk? Tassa 5-1 iluatsinngippat 6-0-imiuutissaagut. Taava angrebimi streg inississavarput etsimut. Unammineq aallartereermat Gustav, unammilluarisi. Qujanaq. Undskyld. Bronzeniunnertik umereerlutik aallarteqqippaat. Taanna unamminersoq sioqqulluguli Gustav Ostermann Egedep eqqartorigaa maannakkut pivoq. 5-1 iluatsippallaanngippat 6-0-imut uteqqinniarlutik maannalu tassa tulaqqanerullutik Ruth Kreutzmann ilaminut isuatungaanut inissisimaffinnaamminut Pereerpoq. Ai. SAK-miut suli sekundit 35 arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Nuummiu Naja Møllertartik silataanut aamma inissisimavaat. Soorlumi unammersuarnermut uani aatsaat takugiga Naja tassani inissinneqartoq. Pissanganassaaq. Ilimanarpoq ukua pakkianiittut qatanngutigiit langikkut arlaatigut arpariarnissaannik periarfissiniarlugit Naja Møller taamatut inissinneqartoq. Unalu siulleq powergangimi taasagaat iluatsippoq. Taamaalilluni målinik ikiassutaasoq ataasiinnanngorluni Christine Lange isertitsimmat. Tassa maannamut Christine marloriaannarluni isertitsivoq. Taanna nalinginnaasuunngilaq, amerlanerparujorujussuarnik isaatitsisaraluarpoq. Tassani takutiinnarpaa SAK-miunit eqqumaffigilluarneqarluni unamminermut assersorneqarnera. Suu aamma Nuummiut isertitaat agguataarsimasorujussuupput arsartunut arfinilinnut Nuummiut isertitaat maannamut agguataarsimapput. Nivi Heilmann Efraimsen tigummineqarmat. Usimi kinguliaa Efraimsenimut aamma ilanikuusoq. Tigummineqarmat SAK frikastertinneqareerluni. Ui, straffertissaasoq. Tassa. Hansine Berthelsenip siornatigut aamma SAK-mi unammisartuusup Pilunnguaq taliatigut tigummimmagu taamaalillutik SAK-miut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Uku unammisut piareeriarpata bronzenanniunneq tulleq aallartissaaq. Tassani unammissallutik angutini Nagdlunguaq aamma Nuuk. Laila Skytte isertitsimmat måli nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq, kisianni malunnarpoq Laila Skytte tusiattoq, assut sillimaqataanarpoq isigalugu qanorluunniit illersuinngitsigigaluaraanni soorunami ajuusaaqataanartarmat unammisut arlaatigut ajoquseraangata. Maannamut unammersuarnerit ingerlaneranni ajoqusertut arlaqareerput, ilaa napparsimavimmik ammutaanneqartariaqartarlutik. Hime Heilmannip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummarsimammagu Nuuk arsamik maannakkut tigusitinneqarpoq. Tassa Laila soorlumi seeqquaa nungullapajaarnerannguatsiarpaa innuttaata una, ukioq assammik arsarfik naapajaarlugu ilaatigut uninngasarpoq sungiusaqataasinnaasarnani seeqquni pissutigalugu. Taamatut tassa ippigisaqareerluni assammik arsarneq ulluni siuliini takoreerparput sillimaffiginngisanik pisoqarfioriasaartartut, taamaattumik ippigisaqareerluni arlaatigut ajoqusernerunissaq aamma qanilleriartarmat atuuneriunniarpa, ajoquserneruffiunngitsumik una unammineq qanilersinnaajumaarpaa. Kusanavissumik SAK-miut takannersumik saassusseriaramik Nuummiut assersuisut iniminut suli utersimanngitsut, taamaasilluni Hime Heilmann periarfissamik pissarsigami arsaq isertippaa. Assersuinermi saassussinermilu SAK-miut isuata tungaani arsartumik paarlaasseqattaarput. Heidi Kreutzmann assersuinermi maannakkut isersimasaqattaarpoq. Saassussinermi Tanja Johansen isersimatinneqartartoq. Tassani pissutaannguatsiarpoq Ruth Kreutzmannip maannamut ajunngivissumik aamma arsartup uninngatinnerunissaa siunertaralugu taamatut pisoqartoq. Naja Møller nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu isertitseriarnermini asserneqareersoq. Teqeqqorpiaaninngaanniinngooq aallartinneqassaaq. SAK-kormiut assersuisuinik arsaq apparneqareerluni animmat Nuuk suli tunioraanermini ingerlatissinnaavoq. Titarneq aanerlugu tummarpoq. Ja. Taamaalillutik Nuummiut frikastertinneqarlutik. SAK-kormiut målinik marlunnik siuaqqanertik ila pilersoorutigisaqanngilaat taama. Ja. Eqqissillutik junioraannertik ingerlattarlugu pigunik siuaqqanertik suli annertunerulersissinnaavaat. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput, Christine Lange uani unamminermi malinniuteqarpallaanngitsutut inissisimasoq oqaatigisinnaavarput, takussavarput minutsit 18 kingulliit qanoq. Ja, minutsit 22. 22 kingulliit qanoq sunniuteqarnerusutut inississinnaajumaarnersoq. Imatut appakaanniarsarisaqattaarnerit amerlanngitsut maannamut aqqusaarnikuugami suli nukissaqassaqaaq. Pilunnguaq taamatut kisermaallugu paarsassaannginnami sanianiittut sillimasariaqarpoq Nuummiut, Pilunnguaq fintillaqqittorujussuugami sukkallinili. Nuummiut assersuisui sulinerusariaqarput kataakkaluttuinnassanngikkuni. Illuanili aamma SAK-kormiut siuarsimanertigumiinnassagunik aamma arsarneq taamatut attatiinnartariaqarlugu. Eqqissivillutik. Aamma. Kinguariartornermini soorluuna aamma ulapeqqajaalersoq angummateqqikkusunnerup immaqa pianik. Tassa tamanna arsartuulluni mianerisassaq suli 21 minutserujussuup periarfissarivaa målini nikingassutaasa pingasuinnaapput suli. Taamaattumik ulapipiluppallaannginnissaq aamma pingaaruteqarpoq. Pingaarsuarpassaarpugut. Ja. Arsaq una immaqa uunarpoq. Aap. Minutsit arlalialukasinngorpaat Nuummiut maannamut isertitsinatik. Mumereernermi marlunnik isertitsipput, mumereernermi SAK pingasunik isertitsisoq minutsit qulingiluat mumereernermi aqqusaarneqareersut. Tassa Christine. Pani Olsen. Pilunnguaq Olsenimut. Ai, dommeri sikkartariaqarpoq, aap, eqqarsaatigeqqaarput. Qanormaa, qanormaa immaqa. Suu, imatut arsap tuttaartinnera tigoqqaarnagu, arsap tuttaartinnera nangiinnarsimasuuguniuk arsaq apuussimasinnaagaluarpaa. Ja. Nuummiut uani Christine Lang taamatut immikkut paarineqarnera atorluarsinnaagaluarpaa allatut, bakkit qeqqaniit, isuaniittut, stregimiittut, Laila Skytte suleqatigiillutik. Tassa tunuata tungaani arsartumik allamik akisussaaffimmik tigusisinnaasumik Nuummiut suli iluamik takkuttoqannginnami. Ja. Taamaalillutik maannakkut ulapilersooqattaarput. SAK uani isertitsissappat soorluuna ilimanartoq Nuummiut team timeoutimik piumasaqartariaqalissasut uani unamminermi kinguarnerujartussanngikkunik. Pilunnguaq utoqqataarissuagilluni aasiit SAK 15-erartippaa. Unamminermi aamma siuliini takusarparput, Clara Nielsen SAK-mi arsamik aqutsisuusoq immikkut tikinneqaraangami aamma SAK-miut taanna puullaaqqissutigilaarlugu kukkusaqattaalertoortarpoq. Immaqa aamma Nuummiut misiliisinnaagaluarput takullugu taamaasillutik SAK-miut arsarluarnera ajoqusersorsinnaanerlugu. Unammineq aallartimmat Nuummiut sukasimaarnerujussuugaluaravit. Minutserpassuit isertitsinnginnersoraarlutik. Victoria Bodeklertaata isertitsineratigut Nuuk 12-oraarpoq, SAK-kormiut 15-eraarput. Taanna sukasimaarnerat, sukasimaarlutik umeroornermi aallartinnera taanna qaangiuttuusigami taamaalillutik SAK-kormiut tassa sivitsorpaat målinik pingasunik siuaqqarusaarlutik. Tassa Siunnaartut nippakkaangamik. Qiiaannarnaq qanoq finale. Aap. Tassa tigummineqaraluarlutik tamanna uippalluutiginagu, pisarnertik SAK-kormiut iluatsitsissutigilluttaavaat. Aamma målinik sisamanik kinguaramik Nuuk team timeoutimik piumasaqarpoq. Taama inissiinnassaasi 6-0-ertarput. Taava rundgang taakku ingerlatiinnarlugit Frederikkimullu naallugit. Soorunami periarfissaqaruit måleriarnertassaasi. Amerlanerusinnaapput taakku avataani måleriarnertassaasi. Aallartinngitsooqattaarpoq. Vi kører flad med tre bagspillere. Skytte. Hvor fanden er hun henne? Skytte sætter sin screening på en af træerne, så vi kommer til at spille tre mod to. Jeg skal nok vise, hvor det er. Og så kører vi på backsene med bred. Ja. Ila, kom nu! Isertitsiniartarnertik eqqartorpaat Nuummiut. Suu, tassa titarnerup killingani nummer 77-imi kiatilik Aala Skytte iliminut ikiuunniarnerulluni, periarfissiuinerusariaqarpoq. Victoria Bodekkip ujartorpaluppaa. Victoria aamma ukiorpaalukasinni unammisartuunikuugami. Aqutsisup inissisimasarluni silataani. Minutsit 13-it 12 ingerlaqareerput minnerunermi. Qanormita una malitseqartinneqassava? Lone Lynge minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna. Aamma uani tarriallakkami aajuna. Ikusimminik ajamma kisianni mianersoqqussummik nittaaviginnittunermik tamanna kinguneqarpat sooq taava SAK frikassertinneqanngilaq. Ilaa. Ilaanni eqqumiitsuliortoqalaartarami. Tani Johnsen, ai, kisianni aamma taanna, kusanavissumi. Eqqaamasassaagami, dommeri siggartaramik, kukkussutit tulleriiaarnerat najoqqutaralugu. Imaassinnaalluarpoq, assersuiniarnermi SAK-kormiut siulliullutik ajattaanerat dommerit malitseqartinniarlugu siggaareersoq kisiannili siggarnerata kingorna Lone Lyngep taamaasiorneratigut SAK, Nuuk arsamik tunioraannermik nangitsiinnarallarpoq aatsaarujunnik. Olsen fintiallariarluni assut Pilunnguaq pikkorippoq. Assorujorujussuaq, finternermut pikkorippoq. Immaqa meeraalluni hiphoppertartuusimavoq. Sukkavoq assut. Illuanili aamma Nuuk arsarnertik tunioraannersut sukkatsissinnaasuugunikku aamma periarfissanik takkuttoqartassaaq. Massakkut arriikannersumik tunioraakkami taamaakkami imatut periarfissanik angisuunik takkuttoqarneq ajorpoq. SAK-llumi aamma assersuisui sulilluarput. Nuummiut tassa ataasiakkaaleq qanormi ila. Suu. Eqqaallatsiarparput, Pilunnguaq Olsen qanoq salloqittariallaqqitsiginersoq kisianni taama sukkatigisumik Salloqittariallaqqinneq assammik arsarnermik anguniassagaanni tassa nissut nukkassartuarnissaa taanna pisariaqarpoq. Sivisuumik arpareerluni tassanngaannaq periataarnissamut nukissaqaannassaguni. SAK-miut nukarlersaat Tanja Johansen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa Hans Frederik Olsenip SAK-p aqutsisuata eqqartugaa kinguariit nikikkiartornerat SAK-miut ingerlateruusaarpaat. Nivi Efraimsen taanna ningiortaliullugu aamma soorluuna Nivi suli ukiut ataaseq marlulluunniit taamatut peqataasarsinnaasoq. Tassa Nivi. Taamatut uku Nivi saniatigut uku arsartut allat inuusuttuaqarpajaatut taasinnaavagut. Nukarlersaat 16-iinnarni ukiulik ilaat 20 sinnilaaginnarlugu ukioqarput. Taamatut una kinguariit nikikkiartornerat SAK-miut iluatsittumik naammassisinnaagunikku qularnanngilaq ukiut tulliuttut aamma uiminnanniunnernut anguttut ilagisarumaaraat. SAK-miut una arsaq isertissinnaagunikku tassa bronze immaqa qulakkeeriartorujoorsinnaavaat taamaanngilaq. Arnat inersimasut ajugaanniutivinneranni takusussaavugut Team Nuuk. Team Nuummi arsartuupput timersoqatigiiffimmi Nuummi ilaasortat arlalissuit. Taanna eqqarsaatigigaanni immaqa Nuup inersimasortai eqqarsaatinneqarsinnaapput kinguariit nikikkiartornissaannut piffissanngungajalersoq. Piareersimalluartunik arsartunik peqareerput inuusuttuaqqanik. Taanna immaqa unammersuarnerit naammassereerpata Nuummiunut eqqarsaatissiissutit ilagisinnaavaat. Maja Kramer Berthelsen uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Nuuk 13-eraarpoq. Minutsit 13-it amigaataasut unamminerup naammassinissaanut målit nikiassutaasut tallimaapput. Nuuk målinik marlunnik siuaqqagaluarnikuuvoq. SAK-p siuaqqaaraluarnerata kingorna angusinnarlugu siuaraluaramik kingorna qaangertikkamik suli maannamut kinguaqqajuarsinnarput. Tamatumuuna Tanja Johansenip iserteriaraa Nuup målimiittuata Vera Lee Christensenip asserluarpaa. Tassa aamma pingaaruteqarpoq soorlu Nuup arsartuini ukioq naallugu periarfissagissaaqaat ilaanni tassami Nuummiikkamik ukioq naallugu sungiusaasuminnut naalattunnguullutik, sungiusaasortut ataqqillugu sungiusaasullu piumasai aallaavigalugit sungiusartarnissaq. Aamma taanna pingaaruteqartorujussuugami soorlu immaqa ilaatigut takuneqartarpoq ingammik arnat akornanni naalagaaraanniuttut. Tamakku aamma holdimut akornutaarujussuartarami sinnaasaramik. Nuup målianut iserluavippoq Vera Lee Christensen. Periarfissarujussuit marluk tulleriit maannamut asserpaat aamma soorlu arriillisinnerani takuarput Pilunnguaq Olsenip appakaakkaluarnerani asserlualaavikkaa. Vera Lee assut iserluarpoq. Inussivimmi isiginnaartut issiavigisinnaasaat tamakkeriartuaaq. Kisiannimi takanani ukua måli isigisatta tunuata tungaani suli issiavissat arlaqaalupput kisianni Inussivik inussivissaalluarnermik maannakkut issiaviusinnaasut soorluuna ullumikkut tamakkerneqarniartut. Ilumut. Paasiniaalaarumaarpugut kisitsisaatigineqassappat. Suu. Maannamut qassit ullumikkut unamminernut pilitsisereersimanersi. Nuuk pisarnermik ullumikkut silagittorujorujorujussuugaluarpoq, taamaakkaluartoq inuit tassa isiginnaariakaasut amerlasoorujussuupput. Suu, taqqama Silititsinni seqinnera qatsunganersuaq kisianni assammik arsarneq soqutigivissoraanni soorunami. Malinnaarusuttoqarluarpoq. Aap. Taava, takuuk. Arsaannaagaangassuk. Silataaniittut aallarilaariaritsi. Uani uninngaannarata stregimi aallariarluta qeqqaniittut utaqqissavaat taanna. Ajornanngippallu. Bakkinut ingerlaannaq ingerlateqqillugu Florinulluunniit. Arriitsuararsuarmik utertarput. Hej, eqqissivallaarata taqa, hej. Assut. Hallo, siuaqqavugut, siuaqqavugut. Taanna taamaatsinnaanissaq. Unittoortarami maani. Maanngartassaasi. Ilaa atorluarlugu. Forsvarimi illit tigussavat, Christina, illit ilaannassaatit. Suli, suli. Assut! Sungiusaasuni ikiortaasoq Paninnguaq Olsen. Takanna sukataaqataarpaloqaaq. Immaqa aamma sannertarpoq. Suu, Pilunnguaq eqqaamanerlunngikkukku imaluunniit Paninnguaq. Aap. Eqqaamanerlunngikkukku sisamariarluni SAK sinnerlugu pissartaaqataanikuuvoq. Suu, amerlanerunngikkuni. Inersimasuni. Suu. Taava aamma inuusuttuaraalluni aamma soorlumi kuultineqqaloorisut akuunikuuvoq. Kisianni tassa ukiorpassuanngorpaat SAK-p timersoqatigiiffittut ingerlanerani inuit ilisarnartut arlallit. Taakku aalajaallutik aqutsisut. Ukiorpassuanngorpaat soorlu massakkut paarlattaasuni akisussaassutut allassimasoq Hans Frederik Olsen nammineerluni aamma siornatigut SAK-mi unammisartuunikoq. Iluatsingajavippaat una overgangimik taaneqartartoq. Suu, tassa SAK-miut ima ilisarnartoqartaqaat. Aamma dommeri siggartariaqassooq. Ja. Arsaq tigusinnarlugu tuttaartinnera naginnagu. Assut. Ulapputtunnguaqalerpoq. Kukkusaqattaarnera soorluuna unamminerup naajartornerani amerliartortut. Tamanut aamma SAK-miunut. Suu. Tassami aamma ukiorsuanaallugu sukataarnikuulluni, medaljinnakkusunnartarami. Christine immaqa sukataarneri. Ai. Siorna killinganinngaanniit Naja Kramer Berthelsen isertitsimmat målit nikigissutaasut sisamanngortupput. Ila soorluuna minutserpassuunngitsut qaangiuppata Inussivimmi issiaviit tamakkerneqaleqisut. Suu. Inissaarunnianngikkaanni tassa iseriartukalluttariaqarpoq. Tassa ukioq manna arnat inersimasut pissartanngorniunneranni inissinnerit maannamut imaapput: normu seksinngorput Norsaq HC Aasianninngaanneersoq, normu femminngorput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Uani unamminermi allanngortoqangaanngippat ilimanarpoq SAK Sisimiuninngaanneersoq bronzinnassasoq. Unammersuarnermi assammik arsartartut kattuffiat suleqatigalugu aaqqissuisut Nuuk normu firerinngortussanngunnguatsiarput. Maja Møller arpatassinneqarpoq aamma Katagiallu tunuaniit ajorneqarmat malitseqartinneqariaannaavoq. Imatut arriillisinnera takussavarput aajuna tunuaninngaanniit. Ja. Ajaja Bech Jørgensenimit ajanneqarpoq. Minutsini marlunni anisitaanermi taanna aamma malitseqartinneqarsinnaalluaraluarpoq. Soorluuna Christine Lange immikkut paariunnaarallaannaraat. SAK-miut. Naa. Naagga takanna. Clara immaqa tusarsimavaatigut. Immaqa, Usima. Aap. Victoria Bodek. Isertitsivoq. Taamaattumik målit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Suli Nuummiut angumateqqinneq angumerisinnaalluarpaat, SAK eqqissivallaartuussappat, suli angumateqqissinnaalluarput. Kisianni maannamiit tassa pisariaqarpoq ulapippallaarani pisariaqanngitsumik arsap annaasaqattaarnaveersaarnissaa unammisuusunut tamanut atuuppoq. Unammineq uani piffissaliunneqartoq minutsit 30 marloriarlugit qaangiunneranni naligiittoqassagaluarpat malittarisassat malillugit minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Tassani naligiittoqarpat taava aamma minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqaqqissaaq. Naligiittoqassappat taava straffeqattaarneq aqqusaarneqartariaqassalluni. Målit nikingassutaasut marluinnanngussappata SAK tuaviaaqqilersaartinneqariaannaavoq. Ja. Periarfissaqarluaraluarput Ruth Kreutzmannip isertitseraat, takanna Christina Lange anniarluni nalavoq. Aangalisimanerpoq. Tassa malittarisassat malillugit passunneqartariaqassaguni ungataatungaaninngaanniit taava saassussinerit tulliit pingasut isersimasinnaanngikkallarpoq. Tunniutiinnartuugami taamatut Christine Langep nalasariaqartarnera akuttuvoq uani. Anisariaqassagaluarpoq. Aap, aap, aap. Dommeri anisip. Paatsuungarpasipput bænkimiittut immaqa taanna sianigisimanngikkaa malittarisassaq nutaaq. Angajua maannakkut isertinneqaannarallarpoq Belinda Lange. Tassalu tullianik Nuuk arsamik tigusinerani pingasoriarlutik arsaq annaasinnarlugu aatsaat pingajussaat saassussereerpata Christine Lange iseqqissinnaavoq, tassalu maanna minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit amigaataasut aamma amigaatigissaqaat. Kisianni minutsit kingulliit Nuummiut assersuinertik assut iluatsisimaarpaat, SAK minutserpaalukasinngorpaa isertitsinani. Aap. Aamma SAK maligilaarunaramikkit Pilunnguaq Olsen anisimatitaalaarnikuuvoq, anersaartortilaaramikku. Aatsaat saassussineq kingullermik iserteqqinneqarpoq. Uani unamminermi nukippaalukasiit Pilunnguaq Olsenip atornikuugamiit maanna minutsit arfinillit taamaallaat amigaataalerneranni arlaatigut timimigut tamanna malugisimassanngippagu tupinnassaaq. Ersittorujussuugamut. Marlunngornermi aallartittumik ullut tamakkiallugit unammisaqattaareerlutik. Soorunami arsartut immaqa tamapajummik timimikkut maannakkut malugisimalerpaat ullut arlalissuit unammisaqattaarsimallutik. Alloqarpallaarunaraluarpoq aatsaaginnaq Clara Nielsen. Nuummiut attorsimammassuk teqeqquaninngaanniit aallartitsipput Tanja Johansen. Nateq aallartinneqalaarallassaaq. Aamma qularnanngilaq Inussivik inoqaqimmat massakkut kiagunnartorujussuussasoq isersimasuulluni. Ilimanarpoq angutit unammineranni tamaviaangaatsiarluni unammisoqalerpat. Orlisoqarneri immaqa tamakkiangajallugit Nateq aallartinneqartariaqartarumaarpoq, soorluuna bronzennanniunnermi. Ilaa. Aalajangiisuusinnaasumik Ajaja Bech Jørgensen SAK sinnerlugit isertitsisoq. Nuuk team timeout. Kuutak arsartumik qanormita oqaasissaqarpa? Tamalli. Qajartarami målertinniarsarissaaq forsvarimi. Taava piffissaq sinnera kontra. Fløjut ingerlatinniarsarissaaq piffissaqanngikkutta. Anden bølge tunioratippallalluta målerpallanniarsarissaaq. Ila. Sinnera tamaat. Tassa højre back ikani, uagut højre backitsinni tassani ammasarujussuupput mikinerusut suli måliaqattaaginnarniarlutik. Opsku, sukkatsereerlusi. Soorunami tupinnanngilaq Nuup isertitai maannamiit amerlanerusariaqarmata angummateqqinniassagunik minutsit tallimat inulaarlugit piffissap sinnerani soorunami målit sisamat angumerineqariataarsinnaapput. Suu. Kisianni ajornakusooqaaq SAK. Ja. Taamatut arsarnerminik ingerlatsiinnassappat ajornakusoorpoq. Nuummiut taakani asil imatut imminut isumaqatigiissusiornata arpaqattarujoorput. Victoria immaqa aamma bakkini krydsersinnaavai. Tassami. Taava uani aamma maluginiagassaavarput soorlu SAK-kormiut uunga tuneraatilaariarlutik erninnannguaq tuneraannermini arsaq tigusarpaat aallareerlutik piareersimallutik. Illuatungaani Nuuk taamaasiorneq ajorpoq, arsaq tigugaangamikku aatsaat aallariarpoq. Nuummiut paarlatsissamaataasa issianerminni inissisimanerat tunngavigissagaanni soorluuna upperiunnaariartuleraat. Ja. Angummateqqissinnaanissartik. Aammami tupinnanngilaq, ajornakusoortorujussuuvoq Nuummut angummateqqinniarnissaq. Nivi Heilmann Efraimsen. Suli pisinnaarsuuvoq silataani taamatut pissilluni isertitseriarnissamut. Nuuk målimiittuminik taarseeqqippoq, uani unamminermi isersimateqqaarneqartoq Maria Lennert Egede maannakkut iserteqqinneqarpoq. Paarlattaa ajunngivissumik aallartikkaluarami. Ja. Kisianni aamma assersuisunit ikiorluarneqarnissaq tamakkiisumik pinngikkaanni målmand piginnaasaanni tamakkerlugu. Ja. Arsarsinnaannginnami. Oh. Iluatsinnaviuvippoq. Illuanili SAK. Aja Bech Jørgensen. Tassa SAK bronze qulakkeerpaa. Ja. Måli arfinillit minutsit pingasuujunnaarpulluunniit. Tassa unamminermi siullermi imminnut unammigamik tamarmik målimik ataasiinnarmik nikingasinnarlutik uani nikingangaatsiarput. Suu, tassanilu Nuuk ajugaanikuulluni målimut ataatsimut. Takanna SAK-kormiut arsartumik ilaat uani unamminermi maannamut isersimanikuunngitsoq Agathe Dahl Thorleifsen kissassertippaat. Aamma takanna uuma assi pisigisatta tungaatigut træningsdragtini peereerpaa. Erniinnannguaq isertinneqartussaassannguatsiarpoq. Soorluuna Felixip Hans Frederikillu qulakkeertutut misigisimagamikku isersimavallaarsimanngitsumik isertitsinissamut piareersalersut. Nuummiut uani immaqa avalassinnaapput tamaavimmi immikkut ataatsimut ima paarsalerlutik, ila piffissaqanngillat massakkut. Tassa minutsi ataaseq sekundillu 40. Ajornaqaaq, immaqa una isertitsisikkusukkaluarlugu Agathe isertikkaa. Aamma. Kisianni Pilunnguaq suli isaatitsivoq. Arsarluarnerpaat toqqaasoqassappat Pilunnguaq Olsenioriaannaavoq. Ja, ilumut. Immaqa assammik toqqagassaaleqinarpoq toqqaasuusussaalluni. Ja. Pilunnguaq assersuinermi saassussinermi sulilluartorujorujussuuvoq. Aap. Unammillerteqarpianngilaq arsarluarnerpaamik uani allamik toqqagaasinnaasumik. Oj. Målmandip arsaq tigoreeraa arsaarsimagaa nalilerneqarpoq. Minutsiujunnaarpoq SAK takanna bronze qulakkeereerlugu. Arsamik isertitsiniartussaassapput. Aamma alla. Belinda Tassa aamma malunnarpoq qasusoq, tupinnanngilaq, imaat. Nikippassuit atornikuugamigit. Peqquteqavillunilu aamma pisarnermisut soorunami nukissaqanngilaq. Aap. Nukaali, Christina Lange. Takanna, SAK-miut nuannaartunnguupput. Bronzennakkamik. Muminnermi 11-9-imik siuaqqasinnarlutik unammineq naammassimmat 22-17-imik ajugaallutik SAK-miut anersoqatigiiffik siumut amerlarpulummi oqaatsinit naalisagaasoq SAK taamaalilluni ukioq manna inersimasut pissartanngorniunneranni arnani bronzennapput. SAK-p aqaataa aamma appinneqarpoq. Imaluunniit qanoq taasariaaneq. Tassa ullumikkut holditut arsartut bronzennapput. Toqqaasoqalerpoq. SAK-minngaanniit nummer 2. Ilimagisatsitut Pilunnguaq Olsen tupaallaataanngitsumik arsarluarnerpaat uani unamminermi toqqagaavoq. SAK-miut pilluaqquagut bronzennannerini aamma Nuummiut fireanngornerini aamma pilluaqquagut soorunami. Tassa maannamut inissinnerit arnaannarmut sassinngorput Norsaq HC Aasiaat, nummer 5-inngorput Nagdlunguaq Ilulissat, nummer 4-nngorput Nuuk, taavalu nummer 3-nngorlutik SAK Sisimiuninngaanneersoq. Uku unammisut nuannerlutik arsarfimmi.